Sounds animals make in Japan. 動物、鳴き声。鳴き声。うん。はい。カエル。はい。なんて鳴きますか？ゲロゲロ。ゲロゲロでしょ。ゲロゲロか。はい。ゲロゲロ。ゲロゲロは、ゲロゲロですよなんだっ。け。それは戻すときです。大きいカエルの時はゲロゲロな。あ、太ってるからゲロゲロですね。だからケロピーが言いますね。ケロピーね。Do you know, Keiko, the frog sound in English? 知らない。知らないですか？カエルの鳴き声って、I'll give it to you. Ready? Frog, frog. No. 絶対違う。Okay, it's ribbit. は Ribbit. 何それなんて言ってるのかがわかんない。Ribbit. Wait a minute. Wait. リビット。レビット。Ribbit. そうそう。でも、you have to sound more like a frog. Ribbit. There you go.